Tere varast ennelõunast ka minu poolt. Nagu Anett ütles, mina olen Raavo Palu, Justiits- ja Digiministeeriumist küberturvalisuse õigusnõunik. Natukene räägin ühest õigusraamist, mis meid kõiki puudutab. Selles mõttes, et tegemist ei ole lihtsa õigusraamiga, ehk siis KÜTS-iga, vaid tegemist on Euroopa ülese õigusaktide alusel tehtud seadusega. Ja see teine pool, NIS2, jah, veel ei saa öelda kaua tehtud kaunikene, aga on pooleli, on reaalsus. Aga mis siis see seis on NIS2-ga? Või üldse, miks ta üldse tekkis? Nii nagu Gert rääkis, et aeg on siin edasi läinud uued, nii nagu ka Veiko enne just mainis, et uued ründeteemad, uued probleemid, nõrkused ja erinevad riigid lähtuvad paraku natuke teistmoodi või erinevalt esimese direktiivi ajal juba, kuidas küberit reguleerida, millised nõuded on, millised on parimad praktikad. Ja seetõttu esimese direktiivi, ütleme siis, tagasivaate analüüsis siis vaadatigi, et kuidas riigid on teinud seda ja Euroopa liikmesriigid ja saadi aru, et on täiesti erinevad lähenemised, suhtumised, alates sellest, et kes on üldse subjektid, kes peavad neid nõudeid järgima ja rakendama. Ja samuti oli näha, et ütleme, et ükski, nii nagu Tallinna linn ei saa valmis, ei saa ka küber lõplikult valmis, sest teadupärast 100% küberturvalisust pole reaalselt olemas. Aga see on see üldises raamistikus, et see saaks asjad paremaks, et see on see NIS2 taust. Ja ülevõtmise osas 6 riiki andsid teada, et nad said tähtaegselt üle võetud. Miks see tärn on just selle tõttu, et see on natuke kahtlane, minu poolt isiklikult ütleksin selle peale, sest nii nagu siin slaidi peale märgitud, et novembri lõpus juba Euroopa Komisjon saatis 23 liikmesriigile ametliku kirja, et kus on teie ülevõttev õigusakt, kuidas te olete asjad teinud. Ehk see tähendab, et kõik, kes olid teavitanud tähtaegselt, ei olnud päris korralikult seda teinud võib-olla. Vaatasin eile lõunapaiku seda samad, palju on üle võtnud, siis teavitus on praegu teinud 12 riiki. Kas see ka reaalsus on, eks seda näha ole, aga me oleme vähemalt üks nende riikide seas, kes sai samamoodi komisjonilt selle toreda kirja ja sellele me oleme siis nagu vastanud. On teada ka, et komisjon peaks küll aga tulema mingi aeg, saame veel selgitada seda asja. Aga tulles selle juurde, et mis siis muutub tänu NIS2-le. Ütleme nii, et kui Gert ütles oma ettekandes, et me tegime 2018 KÜTS 1,5 või NIS 1,5 põhimõtteliselt, siis mina ütleksin, et 22 aastal, kui me tegime Eesti infoturbestandardi jaoks Eesti õigusraami pesa ja koha, siis me tegime juba 2.0. Nüüd on 2.5 selles mõttes, et me paneme subjekte natuke rohkemaks. Ja see on see kõige suurem muudatus, ma ütleks. Ja mida me üldse muudame, on küberturvalisuse seadus ja pluss veel 9 seadusest teatud täpsustusi, muudatusi. Kohe paari sõnaga mainin, miks ma seda 9 seadust veel muudame. Alternatiiv oli teha ka teistesse valdkondlikesse seadustesse sarnased sätted sisse, mis teevad ristviite KÜTS-ile. Et see tasakaal leida, kumba pidi see mõistlikum oleks. Aga tulles, mis on see peamised muudatus, ma ütleks, et subjektide arv on see kõige suurem ja keerulisem, kõige keerulisem, mitte ainult meil Eestis, vaid ka teistes riikides. Me oleme komisjoniga suhelnud juba 4-5 küsimuste ringi, ütleme niisugune plokki, kus läbiv teema on see, et kuidas ühte või teist organisatsiooni valdkonda sõnastada, kas mõni või teatud organisatsioonid lähevad sinna alla või mitte. See on keeruline.
ja seetõttu praegu slaidide peal märgitud 5500, mis on ka tärniga, on niisugune esialgne hinnang, et mingi lähtepunkt oleks, et saada aru, kui suur see muudatus on, et umbes 2000 võib see suurusjärk muutuda. Ma ei tea, sisetunne mulle ütleb, et see peaks olema suurem. Aga rääkides veel, et kes elutähtsatest üksustest, olulistest üksustest, et NIS2 ise teeb need 2 erisust, erisused ongi paljuski järelevalve ja trahvidega seotud. Trahvid hakkasid eeskuju võtavad puhtalt andmekaitse raamistikust, ehk siis need järjest suurenevad. Ja mis on nagu niisugune suurem muudatus asjade mõttes, ütleme muudatus, aga ütleme, mis kaasa toob, on selgem juhtkonna roll, vastutus ja kohustus. See, et organisatsioonis on infoturbe eest vastutav inimene või sellega tegelev inimene, ei tähenda, et see vastutus kaob ära selle juhtkonna käest. Et siin ei saa olla seda, et mul on inimene selle jaoks või mul on äpp selle jaoks. No ei käi see niimoodi. Juhtkond peab ja juhtorganid peavad ka teadma seda ja aru saama, et see on ühe meie asi organisatsioonis, kes seda hakkab rakendama. Ja seetõttu on ka seesama NIS2 näeb ette, et nende puhul tuleb teha erikoolitusi. Ka meie eelnõus me proovisime sõnastada võimalikud niisugused raamid, mis see koolituse sisu võib olla. Olgu siis nii-öelda avaliku sektori poolt meie Digiriigi Akadeemiasse näiteks koolituse tekitamisena või ka erasektori enda poole pealt neid asju. Samuti nõuab ka NIS2 seda, et see koolitused ei oleks ainult juhtkonna jaoks, nende privileeg, vaid see peab olema tema enda teenistujatele või siis ametnikele ja töötajatele. Ja mis on tegelikult sama, ütleks niimoodi, et või ütleme, on olulise mõjuga küberintsidendist teavitamine. Siin ei ole väga palju uut infot või ütleme uut nõuet, ütleme siis niimoodi. Ja natukene uus on või natuke teistmoodi on see, et mis infot tuleb RIA-le esitada, kui saad teada, et sa oled subjekt. Ja samuti võib ka vabatahtlikest muudest asjadest teavitada, nii nagu Veiko enne ütles, et mis ta oli suurusjärk 50 000 vist oli see aastas. No see on see, et kes teavitab, aga alati võiks ju rohkem teada, millised olukord on. Ja mis on see kõige suurem mahukam osa NIS2 puhul või ütleme rakendamise puhul on see riskijuhtimismeetmed või turvameetmed. Eesti mõttes on need tegelikult samad, seetõttu ma ütlengi, et miks me Eesti mõttes oleme 2.0-s praeguses seisus, sest meie nagu need turvanõuded või riskijuhtimismeetmete nõuded on põhimõtteliselt samad. Ja teabevahetuse võimalus on ka võimalus, mis NIS2 ette näeb, et saaks esitada ja jagada infot rohkem kokkulepete vahel, see on vabatahtlik selles mõttes. Ülemineku aja osas, seda on ka küsitud, et see on selgemalt, et see ei ole, ütleme nii, et me ei pannud seda seaduse tasandile, tuli ka selle kohta tegelikult kommentaare, pärast ma räägin tagasidest, aga ma mõtlesin, panen elektrooniliselt ja siniselt, mitte punaselt ja puidust, aga vanadele kütsisubjektidele praegu me ei ole ette näinud ülemineku aega, küll aga need, kes on täiesti uued, nendel on see 3 aastat, küll erisus on need, kes on elutähtsa teenuse osutajad hädaolukorra seaduse alusel, et nendel on nii nagu see üks teine direktiivi tõttu, ehk siis SER-direktiivi tõttu eelmine aasta oktoobris tehti muudatused ja neil on seal see raamistiku tõttu kuni 5 aastat, et see sõltub haldusaktist, mis antakse elutähtsa teenuse korraldava asutuse poolt. Ja põhimõtteliselt see ei tähenda seda, et kui nüüd muudatused jõustuvad esimene päev, peaksid need uued subjektid kohe olema compliance või siis vastavuses. See on protsess. See ei tule üleöö ega nii lihtsalt. Ja et seda protsessi lihtsustada, on ka meil ministeeriumi poolt ettevalmistamisel toetusmeede nimetusega küberpööre, ehk siis me tahamegi nende rohkem uutele subjektidele anda tuge finantsi mõttes, et kes eelmine aasta lõppes küll ära üks RIA ja ettevõtluse EAS ja KredExi toonase ühendasutuse samanimeline toetus oli, umbes sarnast asja me oleme mõelnud tekitada, ehk siis aidata tuvastada, mis on teie selle konkreetse organisatsiooni
vajadused ja siis teine samm on see, et kuidas neid vajadusi ära rahuldada või siis ära rakendada. Olgu see siis näiteks eelnevalt mainitud Red Teami tehtud tuvastustestid või läbistustestid ja selle tulemused, et seda, kuidas ära rakendada. Ja RIA tööriistadest Gert juba mainis seda Heitsi Wizardit, Hubi, kuidas me seda sõnastame, et see on see üks asi ja teine asi, mis on ka RIA-l ettevalmistamisel, mis on see, millest see kõik algab, ütleks nii, et kas ma olen subjekt, ehk siis selline tööriist, mis aitaks tuvastada, kas on konkreetne organisatsioon siis selle tulevase KÜTS-i subjektina. Ja eelnõu enda ajakavast väga lühidalt, eelmine reede lõppes siis tagasiside andmise tähtaeg ja 2 nädalat tagasi toimus Tartus, Tallinnas ka kärajad, ehk siis arutelud selle samade eelnõu otsas. Saime väga erinevate osapooltega, ma eeldan ka, ja tundub, et ka väga paljudega siit saalis saime seda nendel teemadel arutada, diskuteerida. Need samad arutelud on ka Justiits-Digiministeeriumi võrgulehel üleval ja YouTube'is, et saate neid järgi vaadata. Ja mis on siis edasine tagasiside ja ajakava, ma ütleks, et kuskil 25-26 organisatsiooni, erialaliitu, asutust pluss üks eraisik andsid tagasisidet selle teema kohta. Ma ei ole veel lõpuni sisusse jõudnud läbi hekseldada kogu seda asja ja ma suur tänu teile kõigile, kes te andsite seda tagasisidet. Kellel on veel saatmata, palun saatke kiiresti ära. Kes ei ole veel jõudnud, no hea nädalavahetusel lugemine, võib-olla printige enne välja, kuigi see ei ole väga öko, aga siis nädalavahetusel, kui peaks midagi juhtuma, saate vähemalt seda natuke lugeda, nii-öelda öökapi lugemist, ütleme niimoodi. Ja selle tegelemisega ongi see, et ajakava soovime siis läbi vaadata need asjad ja asjaga edasi minna, seetõttu täpset ajakava, ütleme, hea on, kui me saame kuu lõpuks vähemalt need asjad läbi vaadatud, analüüsitud ja ilmselt ka tagasisidestatud, kui palju see eelnõu nii-öelda muudatusi tuleb, seda ma hetkel ei tea ja ei saagi kuidagi teile ette öelda või vähemalt indikatsioonigi anda. Aga siiski, ma ütlen, suur aitäh teile kõigile, kes te seda tagasisidet andsite, sest see küber ei ole lihtne, ka selle sama õigusloome koha pealt ei ole lihtne. Et kui järgmine paneel on ka meil natuke selle kohta, et kas me upume või ujume, et kui vaadata seda samad eelnõud, siis suurusjärk, NIS2 enda suurusjärk on 50-60 lehekülge koos lisade asjadega. Eelnõu tekitasime umbes 30 lehe peale ja seletuskirja, ma mõtlesin, panen kõik sinna sisse, on 150 lehekülge. Seetõttu ütlesin öökapi lugemine. Et see ei ole lihtne neid asju üle võtta, arvestades need nüansse ja ka seda, et kui palju ja kuidas seda mõnda asja peaks sõnastama. Nii-öelda Euroopa õigusega on see teema muidugi, et kuhumaani mis on see miinimum, mis peab üle võtma ja mis on see, mis on, ütleme siis, soovid või Eesti olude mõttes, mis on see vajadused, kuidas peaks seda asja sõnastama. Et see on see tasakaalu leidmise koht, mis ei ole lihtne mulle, kolleegidele ega ma arvan ka teile, kes te annate tagasisidet ja samamoodi juba andsite tagasisidet selle samale eelnõule. Aga sellega on ka minu etteaste praegu kõik. Aitäh! Aitäh sulle ka. Meil on natukene aega ka 9 või 8 küsimuseks, enne kui me saame paneeli sisse juhatada. Ma küsin ühe küsimuse, mida on kõige rohkem siis siin pöidlad üles võnd. Miks on Eestis valitud kõik või mitte midagi lähenemine ja ehk miks ei ole loodud mahukas standardi kõrvale lihtsamaid baasmeetmeid? Ka põhimeetmeid on väga palju. Okei, see küsimus on rohkem Eesti infoturbestandardi kohta. Selle koha pealt ma ütleksin, et ega Eesti infoturbestandard, mis on siis KÜTS-i alusel kehtestatud, see ei tähenda, et pead kõike seda toredat tapeeti ja nõudeid järgima. Kui tegemist on asjakohase nõudega konkreetse organisatsiooni jaoks,
siis neid samu nõudeid tuleb rakendada, aga jah, seal tuleb ka arvestada seda, et mis on proportsionaalne ja ütleme, et kui finantsilises mõttes vaadata, et mis ütleme, ei panda laadale nii-öelda Ferrari mootorit peale, ütleme siis niimoodi. Et alati ei ole seda mõistlik. Võtan viimase hästi lühida küsimuse. Kas on teada, millal tuleb välja küberpöörde toetusmeede? Täpselt aega ma ei oska öelda, aga me tahame lähiajal selle vähemalt, kuna see on nii-öelda määrusena, siis me niikuinii tuleb see eelnõude infosüsteemi ülesse. Aga see on lähiajal, me proovime selle kokku panna. Suurepärane, aitäh sulle, Raavo! Aitäh!